Esta es una lavadora Maytag, modelo SAV25 2655AWW. El problema de esta máquina es que riega agua y hace mucho ruido al exprimir. Es un modelo que no se encuentra mucho en las redes para checar cómo desarmarla, cómo trabajarla. Entonces estamos mostrando cómo se hace el trabajo de esta máquina que riega agua y hace mucho ruido al exprimir. Estas piezas son de la lavadora Maytag tipo Amana. Son las piezas que intervienen en el regado de agua para que no se riegue el agua. Entonces este es el sello valero, que nos ayuda a que no se filtre el agua. Y este es la tuerca de 3 labios. Aquí es donde estuve revisando para ver por qué regaba agua la máquina. Ya me doy cuenta de que sí está muy flojo, el sello no ajusta, por eso riega agua.